Dong. Bang, duitnya gede banget, Bang. Gue boleh minta nggak sama lu? Abang minta lagu? Bukan, lu jangan lewat sini lagi, suara lu nggak enak soalnya. Ye, bisa aja. Katin penjara. Neng, lu ngapain duduk depan pintu? Di dalam kira habisnya gue di mana aja nyari angin. Emang nggak tahu mitosnya di depan pintu gimana ya? Emang nggak? Nggak bisa dapet jodoh kalau duduk depan Hah? pintu. Yang bener lu. Iyalah, lo kalau mau dapet jodoh ya kerja sana nyari duit, biar dapet jodoh gimana sih lo? Ah, Bisa aja lo risol tahlilan. Tujuh menurun negara yang penduduk wanitanya banyak yang rokok, depannya F. Apa nih? Ah, mak rokok ya, mau bohongin gue nih, nggak bisa. Nah, 9 mendatar nih, panjang nih. Bahasa Jepangnya botak. Apaan lagi belakangnya? A. Ah, apaan ini? A. Ah, iya. Cukurata. Cukurata. Ah. Buset, tong sampah. Lu ngapain nabrak-nabrak gua lagi lu? Ada apaan sih? Ada setan, Bos. Gimana nih? Sono. Beneran kagak lu? Lu percaya-percaya aja lu main gituan lu. Udah nggak ada kali zaman sekarang mah. Benar, Bos. Lu lihat, Bos, sono, Bos. Ah, udahlah. Salah lihat kali lu. Siapa tahu daun pisang dicat putih. Mata lu kan seliwer. Ayo, Bos. Lihat, Bos. Kemana? Sono. Mana sih, Ci? Situ, Bos. Situ, situ. Wah, iya tuh. Ayo, tunggu, Bos. Tunggu, Bos. Bos. Sialan, boleh kencing dibilang setan. Ah.